أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. hande bo inchallahu tabaraka wa taala en no mari cours arabe. En jangino en donno ha taaruf page 18. On avait pris al-hiwar, dialogue entre Qasim et Ali, et aussi Salma et Ruqayya. Nous allons continuer Inch'Allah sur page 19, là où il nous montre min démonstration lamma yaltaqi al-ithnayn, si deux personnes se rencontrent. Première image, tasharrafna. tasharrafna, al-jawabu yakunu tasharrafna bika ou bien ash-sharafu lana. Tasharrafna veut dire quoi? Tasharrafna. Immédiatement, dernièrement, ravi. Tasharrafna, ravi de te rencontrer. Tasharrafna bik, hadha huwa al-jawab. C'est la réponse ici. Tasharrafna bik ou bien ash-sharafu lana. Yani, quand nous faisons tasharrafna, je suis ravi, mais Ma'na mando mi teddori be fottugo be ma, bimana c'est un honneur pour moi de te rencontrer. Dum honneur on fottugo be ma, dum teddungal ha am. Tawi dum teddungal ha am do kanko bo wiyama tasharrafna bik, bal min teddori be fottugo be ma. Arabe ni be on wawi ko en biyata yani mujamala, ko teddinta yimɓe masinta. Mathalan bana misran ko en to ɓe yamima goɗɗo lesdi toy, min aina anta, lamma taqulana min Cameroun, so ɓe wiya ahsan nas fi l'alam, meilleur gens. Ahsan nas ɓaygo onon ɓurdi yimɓe duniya ɗo fuu, yani heɓa ɓe lowa seyo ha ɓernde ma. To anani ɓe mbi onon ɓurdi yimɓe duniya fuu, na a seyan. وهكذا. إذن تشرفنا يدغو بيام، يعني فتغو من بمارو دم تدغال ها ام. توي دم تدغال ها ام بالو ويانوي تشرفنا بك من تدوري بما، منون ماري تدغال غالو غام مي فوتي بما. ou bien الشرف لنا تدغال لو ودان يمين منون تدوري بما. وكذلك اهلا بك، اهلا وسهلا، أهلا بك، أهلا وسهلا. يعني دومان دوبو باويغو حاجابوغو أي غدو السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله، كيف حالك؟ بخير الحمد لله. أهلا بك. بن بيات أبي بولمن جاباما جاباما، أهلا وسهلا. يعني كو بنفتا عربين كو نفتا بيغو اهلا وسهلا، اصلا كلمه الاهل هو سماها فامي، الاهل اهل فلان فامي de tel. تو اما اهلا دو باويغو يو irim ko francine ko wiata fais comme chez toi, yani tan ma to biya akodo hado adon hakkunde yimbe ma do be nufrata be ahlan, adon hakkunde yimɓe ma, ta laaru mbi'a to akkoɗo. Wa sahlan ay nazalta makanan sahlan, a jippi bo nokkure hoynde, ko bo a fotti be goɗɗo lattiɗo koyɗo. Yani ɗo pat heɓa ɓe de'itina hakkilo ma. Wa hakada. To a wi ila liqa fi troisième image, ila liqa bawigo ha pottal, se to en giidi, se to en potti, ko en wiyata be français au revoir, ila liqa, au revoir. To wima au revoir a wiyamo maa salama.
ko anufata be wiugo ma'a salama ma'na man typiquement traduction ma'a salama hawtade e jam en giida mi yelan en yiida amma en yiida nder hoolare dans la paix ko bo en giida avec la paix au revoir enoy ton meti yiidugo man on yiidi nder ɗume nder habre bo to na ɗo yelama a yiɗi on meta on giida kam amma on yiida dow jam nafsu shay fi amanillah nder hoolare Allah yani en giida amma en giida nder hoolare Allah fursatun tayyiba yani en mbino ɗum ɗume fursatun tayyiba naam mi nanay fursatun tayyiba meilleur moment occasion on occasion يعني فرصة طيبة bonne occasion meilleure occasion yidugo be maɗo ɗum occasion boɗɗum masinta إلى اللقاء فرصة سعيدة إذا قال لك الإنسان si quelqu'un te dit إلى اللقاء au revoir tu as trois propositions de répondre إما أويا مع السلامة إما أويا في أمان الله إما أبو أويا فرصة سعيدة نفس الشيء يعني متمين بامري طيب on continue parce que دورو juste révision cours de salino الضمائر المفردة كان بيتا بفلفل de lameri wajji ɗinki يعني no ɓe yonata ɗum be francia يعني ha sujet ji première personne no ɓe yonata ɗum première personne de pronom personnel يعني kanjum wiyete ad-damairul mufrada pronom personnel mais amma lattana première personne singulier al-mufrada singulier أيوة طيب عندنا أنا un pronom jetoy je أنا طيب to a yiɗi wi'ugo hunde am mathalan bana jotta téléphone ɗo hatif a yiɗi a wi'a téléphone ma a wadda inde hunde man ragare inde man ɗo a ɓesda ya ragare inde man a ɓesda ya ɗona hatif en mbi to a waddi ya ha ragare man warta hatifi ngam yada iman yadan be masde less hatifi en pamri to mi wi kitabun deftere to mi yiɗi mi wiya deftere am mi ɓesda ɗume ya ha yeeso man mi waddan inde kitab mi ɓesda ya yani wartanoy kitabi sa'atun montre sa'atun to mi yiɗi mi wiya je am montre am mi wiya noy sa'ati baytun no mi wiyata bayti masjidun masjidi suqun suqi thiyabun thiyabi c'est simple idan to a yiɗi wigo je am ɗum yayarra ɓesdata ha yeeso inde hunde man en pamri kanjum o holli yaɗo ana halles cadre man on yiya no waɗi ya halles man ɗo o yiɗi hollugo ismun en ɗo mari ismun to a yiɗi wigo inde am a ɓesdi ya un nasab inde ya man ɗo be arabia ɓe ɗo wiya ɗum ya un nasab yawol lencitorde bawigo aɗo lencita hunde man hama pour montrer que c'est pour moi yawol man ɗo kangol indicata ɗum jema ismun ismi
طيب je tokki bo min ad-dama'ir al-mufrada do mari anta tu anta ba wigo an e to ayidi wigo hunde nde ma do bo dum a wadda inde hunde man a besda kefu ala fin a besda kefu ala fin bana ha ismun ismu ka hatifun hatifuka sa'atun sa'atuka baitun baituka suqun suquka to do kaful mukhatab de yonata dum kaful mukhatab مثلا بها قرآن ويتا إنا أعطيناك كاف أنت هاتوي كا ضمير أنت ونهاتون هاتوي يا ضمير أنا ونهاتون أنت نفس الشيء تنها مسد سنديرتا أنت ما سدو بيتك قلمك كتابك أنت بو ما سلس بيتك قلمك كتابك وكذلك هو كون بيتا إل كانكو ضمير الغائب كانكو هو إل لو بدا يونا دوم pronom singulier endo mari noy je tu il ece yamle onon jangi l'école nabe yona takujaji wan pardon il ou elle il on mi do yama nabe do wiya dum première personne du singulier première personne du singulier masculin kanjum woni huwa il première personne singulier huwa première personne singulier je yani féminin bo hiya banando mari elle il ou elle do bo huwa ou hiya troisième personne du singulier voilà troisième personne du singulier première personne je deuxième personne tu troisième personne il ou elle voilà طيب troisième personne manoni huwa طيب to ha huwa bo nafsu shay banano appliquer jeto mando awadda inde hunde nde ayidi lafango mo mando bana hatifun awiya hatifuhu kitabuhu qalamuhu baituhu masjiduhu وكذلك في المؤنث دوبودم ها كبير بألف ها كبير بألف بس دتا يسو إندي اسمها طيب يقول املأ متمين فامي دوكا بودم فامي بودم ميدو لورنا ana taïd yugo ana na dum première personne de singulier n'est-ce pas taïd yugo hunde ndema je lafu go hama je ana go mathalan en wi téléphone mi yugo téléphone do je am téléphone do wire be arabia hatif to mi yugo hatif do dum je am semi besda ya haye so non hatif kanjum o windini ma ha les ana o do wadi ya ales ala dina طيب to aydi wi go inde mathalan ism inde en arabe le nom en arabe veut dire ism mi wi go inde am semi besda ya mi wiya ismi ɗume représentata ismu man do je ma kona je amna je oya alara ragare man to ayi dum ya ça veut dire ça représente
ana. To alari dum kaf do masi do, ça représente anta. To alari kaf do masi les, ça représente anti. To alari ha simple banni, ça représente huwa, il. To alari hi yani ha kabir, do timmiri be ha kabir alif, ça représente hiya. C'est bon? En parmi? طيب. Imla il faraghat, remplis l'espace vide qui suit. Ana, en dessous de ana, il y a quoi? Hali. Hali yake am. Hali yake am min bolo. Quoi di mi wi dum je am ngam dum ya woni ragare. Et ya représente toujours ana. طيب. Anta haluka. Barakallahu fikum. C'est pour ça désormais on va d'abord crayon pour remplir. Haluka. طيب. Haluki. Pronom to yona taton anti. Barakallahu fikum. Pourquoi anti? Ngam kaf mandomasi les. Kaf mandomasi les. Huwa halu hu. Huwa haluhu. Huwa haluhu. Haluha hiya. Barakallahu fi. حالها هي. طيب. يقول أكمل كما في المثال. Termine comme dans l'exemple. هو مراد. هو مراد. اسمه مراد. هو مراد. كانكو أو مراد. عندما يعني كانكو أو مراد. تاوي هو مراد معنى من؟ اسمه مراد. عندما كو مراد. Indema ko murad. Kanjum mo détail ni ma huwa murad, haye suma do wanni ma ismuhu. Huwa ismuhu murad. Est-ce qu'on famina? Qu'on famay? Famina ko famay. Huwa murad. Il est murad. Il est Mourad. Huwa veut dire il, n'est-ce pas? Il est Mourad. Signification il est Mourad, ça veut dire il s'appelle Mourad, n'est-ce pas? T'as vu? Ismuhu. Awad dit ismuhu, il s'appelle, son nom. Ismu, dena dit hu. Damir rokanjum représente tadume. Huwa. Mourad. Donc son nom c'est Mourad. Mafhum? Afahami jotaga? طيب. Tawi ana Zainab. Ana Zainab بمعنى اسمي. And we know nanema orowol wana hala ismun be in le nom. Ismi parce que c'est ana. Ismi Zainab. Mafhum? طيب. Anta Hasanun. Ismuka. Parce que Anta est représenté toujours par Kaf. Ya Abu Bakar, fahimta? Est-ce que tu as compris? Non, si tu n'as pas compris, il faut demander. N'accepte pas qu'on avance si tu n'as pas compris. Ok? Anta est représenté, le tableau d'en haut qu'on avait vu, Anta est représenté toujours par Kaf, n'est-ce pas? On est en train de parler de nom. Anta comme Huwa ismuhu, Hiya ismuha, ismuha, Ana ismi, Anta ismuka. Voilà, c'est de ça qu'il parle. Anta Hassan, ça veut dire ismuka Hassan. Anti Aisha, ismuki barakallahu fik. Ismuki Aisha. Huwa Ali, ismuhu Ali.
اسمه علي. هي سلمى. أيوة اسمها سلمى. اسمها سلمى. Donc il faut vraiment pas que on passe comme ça, tu oublies. Tableau diadodo c'est godomanda. Ana est représenté par ya. Anta est représenté par kaf fatha, kaf ka. Anti est représenté par kaf kasra ki. Huwa est représenté par hu. Hiya est représenté par ha. En pamri, c'est une femme qaïda. Qaïda, c'est très important. طيب ياء النسب. ياء النسب إن قرتنها ياء، وياء هذه الياء يسمى ياء النسب. ياء واللينشي توردي إن وياتا ياء واللينشي توردي. Et Nomariha, premier cas, comme il a dit, Lahidh ma'al muallimi. Regarde avec l'enseignant. Prête attention avec l'enseignant. Premier nom, on a quoi? Misr. Misrou. L'Égypte. Misrou. Si tu veux dire que je suis égyptienne, Misr veut dire égyptienne, yani Misr. Égypte. Voilà comment ça se passe. Misrou. Le nom est comme ça, Misrou. Première étape à suivre, tu vas enlever le voyelle qui se trouve sur Ra. Misrou, tu laisses Misr. Ra sans voyelle. Case suivant, il n'a rien mis. Ça veut dire que le nom ne va pas changer. Si on prend quatrième case, à la fin il a ajouté quoi? Ya. N'est-ce pas? Vous avez vu? Il a mis ça en rouge. Ya. Et c'est ya qui est ya ou nasab. Nationalité. L'enchitorde. Misriyun. Misriyun. Et quand on dit arreman masatales ngam masdeles da iman yadan be ya. Masdeles da yadan be ya. Kanyi warti misriyun. Yani mi misrankejo. Et to debbo bo a waddan yaman ya un nasab nden a tokkitina tasakeri je hollata yani rewɗinki misriyatun. Masculin misriyun, féminin misriya. طيب Amrika. Amrika. Le nom est terminé par alif. Amrika. Chaque nom qui termine avec alif maintenant, avant de dire que tu es américaine, il montre que tu vas barrer le alif à la fin. On a enlevé cet alif, vous avez vu? On l'a rina. Haye so je tokki bo ɗum alif man o waɗi amma o baari o ɓesdanno ɗume ya. Ya fotai yaadugo be alif, kanjum waɗi ɓe ittata alif man ɗo ngam ya ɗo représenta masde dow, yani alif ɗo représenta masde dow, ya bo ɗo représenta masde les. Masɗe ɗiɗi bo yaadata, dole se ɓe wila masde arandere heɓano yaadira, kanjum a wiyata amriki. Amriki, américaine. To debbo bo amrikiya. Amrikiyun, amrikiya. Toy maintenant to inde pays man ɗo fuɗɗiri be alif lam bo bana al urdun, Jordanie, en arabe on dit al urdun. Al urdun, si le nom de pays commence avec alif et lam, on va supprimer alif et lam de début, comme il vous a montré dans
Dans le cas, il a supprimé alif et lam, il a laissé Urdun. Maintenant, tu vas dire Urduni ou bien Urduniya. Urduni ou bien Urduniya. وكذلك ainsi le nom termine aussi avec ta al-marbouta, ta al-marbouta. On dit ta marbouta, ta sakeri. Arabia, ta marbouta veut dire ta attaché. Quoi dit ta attaché? Et là dit ta to goddo wadan don no mari sandudi ni do mabbiti banni. Il nous faut vraiment un tableau ici. C'est un seul tableau. Ta man no mabbiti. Amma je marbouta a hosan les deux extrémités a hawra dum banni kany be wi attaché hore be kosde hawri habbi ay beta ta'ul marbouta, ta attaché. OK? Et ton nom man do mari be ta marbouta bon, ta marbouta manon wilete a wartira makki, makkiya, makki. وكذلك النماري السعودية. السعودية عندما نفوتير بألف لام أبولو تيمي ديري بوبيدمي تا مربوطة، تا مربوطة. إن بيناتو إن دفوتير بألف لام إن بيلان ألف لام. إتو تيمي بتا مربوطة إن بيلان تا مربوطة. لوتانوي سعود، سعود. Nden ɓaawto na ɓesda yaaje lencitordego a wiya saudi, saudi. Na hamen no fu yimɓe ɗo inda ɓikkoye maɓɓe saudi na veut dire saoudien, saudi le saoudien. kobo saudiya, saudiya yani saudienne. tanani goɗɗo ha arabiya o wima مدلي سعودية ذهبت إلى سعودية باودو عربية عندي دم إرر كوادي إرر تاوي السعودية ها voilà بارك الله فيك définition nationalité goɗɗo to ɗum pays kam a watan alif wallam midilli as-saudiya. To awi Saudiya non sans alif lam dum définition nationalité féminin. Est-ce qu'en pamri? Barakallahu fikum. Hami jottan mi famata ton fami dadum. Akmil kama fil mithal. Complète comme dans l'exemple. Mourad nda pays ma ko Turquia. Il a supprimé quoi? Alif. Parce que le nom de pays était terminé par alif, il a supprimé alif, il a dit Turkiyun. Aisha Misriya. Taïb. Khalid pays Makobo Al-Jazair. Khalid Al-Jazair. On dit non? On dit comment? Hein? Jazairi. Est-ce qu'on va Amina? Barakallahu fik. Alif lam de début on supprime et on ajoute ya à la fin, ça devient Jazairi. Comme vous entendez, on dit toujours Abu Bakr Jabir al-Jazairi. Si on dit Abu Bakr Jabir al-Jazairi, est-ce que c'est vrai? On doit automatiquement supprimer alif lam. Abu Bakr Jabir Jazairi. OK? طيب. Fatimatu as-Somal. Somalie. Al-Jazair c'est où? Al-Jazair. Algérie. Aïwa. طيب. Fatima as-Somal. Numéro 2. Il y a ça sur l'image, hein? Vous pouvez aussi regarder. As-Somal. Somalie. Somalia. Barakallahu fikum. Somalia. Tata goɗɗo gotel tan jaabi nde ɗiɗi jotta kam to meti kata kanko. Somalia. Jamila Malaysia. Malaisie. Jamilatu laaru boɗɗum.
ماليزية، لأن جميلة مؤنث لابد أن ينتهي مع ça termine toujours avec ta التأنيث. ماليزية. ميكي اليابان. هذا لأبو بكر سعيد. Regarde bien. اليابان. Regarde. Le nom اليابان. بارك الله فيك. ياباني يعني il est japonais. Mickey est japonais. طيب إسحاق لبنان. من يقول؟ لبناني لبناني. كمال. أين كمال اليوم؟ كمال لم يأتي، سافر. طيب كمال السودان. سوداني. كمال السودان بمعنى سوداني. هو سوداني أو كاميروني؟ هو كاميروني. طيب ميركل. ألمانيا. Allemagne. Ici, la différence entre Allemagne et Al-Yaban, ça, Alif Lam ici est, yani, comment je peux dire, Aslul Kalima. Donc tu ne peux pas encore ajouter. Si tu as une potine bien, nuqaddir an naqul al-Yaman, ça ne peut pas se dire. Comme le nom est débuté par Alif Lam, يعني ألف لام جي دودم أصلي كلمة ولون نا ألف لام جي تعريف. أوكي. نيكول فرنسا. نيكول فرنسا. فرنسي. نيكول فرنسي. ألف إسطنبول. ألف c'est le nom de quelqu'un. Alif Istanbul. Le voilà, numéro 9. La voilà. Numéro 9. Non? Kazakhstan. Tamam, ici moi j'ai Istanbul. Ok, allez-y là-bas. Kazakhstaniya. يا مؤنثة. طيب سعاد 10. القاهرة. Bahran là-bas. Non, ça c'est l'ancien livre, donc ça veut dire c'est l'autre qui est Bahran, Al-Bahrain. بحرانية بمعنى من البحرين. استمع وضع الرقم أمام الرد المناسب. يعني ما عندنا السي حيث نستمع. Ça c'était pour l'audio que tu devais écouter et tu mets le numéro. مساء النور تشرفنا بك. صباح النور بخير الحمد إلى اللقاء أهلا بك. طيب استمع إلى الحوارات واكتب الجنسية. استمع إلى الحوارات واكتب الجنسية. Tout ça on n'a pas laissé pour écouter, mais on peut définir quand même avec les drapeaux, non? Mais le drapeau là ça va être un peu difficile. Premier drapeau là c'est quel pays? Turquie. Zainab al-Jinsiya. Turquie. Sarah al-Jinsiya, c'est quel pays ça? Hein? Sarah. Albanie. Albania. Yani numéro 2, vous avez vu en haut. Sarah. Albania. طيب الاسم ألينا.
الجنسية c'est là-bas là où en bas oui أستراليا إسبانية تامش ياباني تامش ياباني طيب استمعي وضعي الرقم تحت الصورة المناسبة. هذا أيضا ليس لدينا ما نستمع. On n'a pas là où écouter. Directement on parle sur الأصوات. استمع وكرر. عندنا كلمة الحاء والهاء. الحاء والهاء. Comme nous avons رحمة حال الحمد. رحمة حال الحمد. صباح أهلا وسهلا لله. أها كبير نكور ورتغو. ها كبير روحالس أبا بلاوية أ سلاو ها وسيسور ها. والحاء في وسط الحلق هسك داني هكون لولو هاتون حاوني حاء في وسط الحلق هاتون عين بحاء العين والحاء. طيب بوفول جي يمبه غادata do dudi hala ha kabir ro yimbe fere do jo yani do lafzi ra kalimol man be takalluf avec la force, un peu de difficulté. Même dans la lecture du Coran, al-haakumut takathur. Non, ça ne se dit pas comme ça. Alayhim waladdallin. Ça ne se dit pas comme ça. Simple ha, hi, hu. Ha, hi, hu. Seulement, la différence, c'est l'autre. Quand tu vas dire ha, on sait que ha est différent de ha. Na, c'est au goût de mon invi ha. Mitamien pamri. Ko inde man ha kabir ha je manga na bawi go to a lafzan dum do si a mawni na do wi ha rahma hal alhamdu sabah ahlan wa sahlan lillah. Tu vas me répéter ça. Première case. صباح لله. طيب وكذلك القاف والكاف كبي الكاف والقاف كارفeje man de do badindiri amma de fere jowo kaf be qaf kaf delman qaf womman kaf be kha be qa pat karfeji man ɗiɗo ɓadidiri masinta alkaf walqaf ba wiyata kayfa haluk alaykum turkiya ila liqa hada qa womman qasim ruqayya eno non goɗɗo wata hakkilo hakkunde sini be sad asin wa sad burtorle man feere ism assalam jinsiya wa sahlan salma suudi ɗo bo sabah misriya فرصة ومن ص. وكذلك الفرق بين الهمزة والعين. La différence, il y a la différence entre al-hamza wal-ain. Donc tata go confond dadum. Yani a fere abo fere. Ana anta ila. Ana anta ila. Alaykum tawi alaykum. Ali
Tawia Ali. On dit pas Ali, c'est Ali. Saoudi. Saoudi. On dit pas sou ou c'est Hamza. Il y a la différence entre Hamza et Aïn. Saoudi. وكذا مع c'est pas ma'a يعني لابد من التدريب. Il faut faire les, comment on appelle, التدريب, apprendre cela, faire les exercices dessus. طيب أجري الحوار مع زميلك كما في المثال. Il est quelle heure? Presque. طيب من هذا؟ هذا سليمان وهو روسي. من هذا؟ Regardez au milieu, là on a écrit Suleiman Russia. Vous avez vu? Au milieu, vous avez vu? Suleiman et Russia. Les deux personnes sont en train de causer. Première personne a dit Man hada, qui veut dire ça c'est qui? L'autre a répondu Hada Suleiman, ça c'est Suleiman. Ma jinsiyatuhu, ça veut dire quelle est sa nationalité? Huwa Rusiyun, il est russe. طيب, je veux deux personnes qui vont faire premier exemple en bas, premier exercice. Mourad Almania. Mourad Almania. Qui questionne et qui répond? Aboubakar Saïd, questionne. Là, Aboubakar Saïd, c'est toi qui questionne. Là. Hada Mourad. Mourad c'est le nom de quelqu'un. Almania c'est le nom du pays. Si tu dis que ça c'est Almania. Ma jinsiyatuhu huwa Almani. Barakallahu fik. Huwa Almani. Ok, deuxième. Qui est qui? On a Amina et Al-Yaman. Amina et Al-Yaman. Amba. Oui. Amina, Al-Yaman. À vous de faire, vous deux. Posez la question et répond. هذه أمينة. ما جنسيتها؟ هي يمنية. Ok. Troisième, Salih, Tishad. Salih من تشاد. من آخر؟ يا محمد مع من؟ صالح من تشاد. هذا صالح. هو تشادين. هو تشادي. طيب دانا الإمارات. أنا أسألك يا سعيد من هذه؟ هذه دانا. ما جنسيتها؟ هي إماراتية. بارك الله فيك. هي إماراتية. J'espère que vous avez bien compris. Hein?
C'est ça la leçon. Taïb. Hiya imaratiya. Ça, c'est les exercices de tout ce qu'on a vu ici derrière. Ce qu'on doit supprimer sur le nom des pays. Là où, si le nom des pays commence avec alif lam, on supprime alif lam. Si le nom des pays termine avec alif, on supprime alif. Si le nom des pays termine avec ta al-marbouta, on supprime aussi ta al-marbouta. Donc c'est ça qu'il est en train de répéter depuis. وكذلك يقول اختر عبارة وردها في كل صندوق وأجر تعارفا مع زميلك كما في المثال. اختر عبارة, choisis une phrase وردها, et la réponse de cette phrase من كل صندوق, dans tous les cases, وأجر تعارفا, et fait la connaissance مع زميلك, avec ton ami, yani zamil, camarade, kama fil mithal, comme dans l'exemple. Voilà, première case, on a at-tahiyyat, les salutations. Deuxième, on a as-su'alu anil hal, demander comment la personne va. As-su'al ani al-ismi. Troisième case, as-su'al ani l'ismi, demander le nom. Donc, première case, il a dit assalamu alaikum. L'autre va répondre wa alaykum assalam. Sur deuxième case, on va demander al-hal, kayfa haluk. La réponse est bi khayr walhamdulillah. Troisième case, on demande le nom de la personne, hal ismuka. Il a mis les points d'interrogation, donc ça veut dire hal ismuka Umar mathalan, par exemple. Naam ismi Umar, ou bien la ismi Ali. Taïb, je veux que vous continuez ainsi. Qui va faire qui est qui? Qui est qui? Taïb, commencez vous deux. Non, ça il a déjà barré, donc ça veut dire qu'on a déjà terminé avec ça. Vous choisissez le reste. Là, regarde, la réponse se trouve là-bas. Vous êtes sur deuxième case. Aïwa. Barakallahu fikum. Continuez. En bas. Là, en bas. At-tarhib. Ahlan. Ana. Min aina anta, d'où viens-tu? Min al-Cameroun. Min al-Cameroun. Min al-Cameroun. On avait vu le cours si vous étiez absent, je crois. Si la question vient avec min aina anta, la réponse va venir automatiquement ana min, et on cite le nom des pays sans changer. Est-ce qu'on se comprend? Si la question est min aina anta, d'où viens-tu? La réponse va venir ana min, et on amène le nom du pays sans toutefois, on ne change rien. Ana min al-Cameroun. Ana min al-Cameroun. Ok, on continue. Ma'a salama. Aywa, barakallahu fikum wa jazakum Allahu khayr al-jaza. Suivant. Suivant. Faites vite, l'heure est finie. De l'autre côté, vous choisissez. Il reste seulement dernière question. C'est Massa, là-bas en haut, oui. Le dernier, là-bas en haut, le dernier, oui. Ça marche toujours avec question-réponse, question. Massa ou Nour. Là-bas, on a déjà barré ça. Troisième case.
On est troisième case, ici à la fin. Ici en haut toujours. Aïwa. En bas, Tarhib, numéro 4. Continuez suivant. السؤال عن البدل والجنسية. لا. Ou bien cinquième au milieu. Au milieu. Oui. Ils avaient déjà utilisé ça. Hal anta. Tu peux demander Hal anta min al-Cameroun? Hal anta min al-Cameroun? أنا من الكاميرون. أيوة. خلاص يعني dernier الوداع. إلى اللقاء. في أمان الله. طيب. J'espère que le cours est clair. Voilà votre exercice. قدم نفسك وزملائك في الصف. قدم نفسك وزملائك. نعم. Il y a 6 cases. Premier, on a at-tahiyyat, les salutations. As-su'al 'anil hal, demander comment la personne veut. As-su'al 'anil ism, to a hofni mo a ƴamanno inde maako, a jaɓɓa mo, a ƴama mo goɗɗo leddi toy, on jaɓɓotira. Ngewta hakkunde monon ɗiɗi. ɗo deydey ngewta yimɓe tato, yani yimɓe joweego. Yimɓe ɗiɗi ma je holli exemple. Ɓeɗo bo ɓe waɗi je maɓɓe ɗiɗi, jotta bo onon bo on waɗi je ragare. Est ce que en famri? Donc to a yiidi be goɗɗo, a fotti be goɗɗo, 6 étapes. Salam, a ƴaman mo noyake maako ko en mbiyata kofgol, inde maako, a jaɓɓa mo, a ƴama mo goɗɗo leddi toy, on jaɓɓotiri. Ok. طيب يقول exercice que je vais vous le donner. قدم نفسك وزملائك في الصف. قدم نفسك وزملائك في الصف. أيتشا هورما eso birabe ma classe de on jangidita. Anasmi, tu écris. Obakar Saïd. Anasmi, tu écris. Wa ana min, tu écris. Wa hadha ismuhu. وهو من وهذه اسمها وهي من. C'est ce que vous allez écrire, vous allez ramener ça, disons, dimanche prochain, on n'a pas quand même le cours d'arabe, mais il faut me ramener, je vois. Ok? مفهوم؟ طيب على هذا القدر نكتفي. J'espère que c'est clair. N'oubliez pas de réviser le cadre de Ana, Anta, Anti, Huwa, Hiya. Très important. Ok? Avez-vous des questions? Parce que l'heure est finie.